West Karbi Anglong Lower Amri Chala Ber Erbang arong amekar Ronchon Kro abang aniso oso dokok aphi sitame aning hingnodak lapen amek hingnodak ajok pensi kaprek hem hemepi aphan mek langno kechoklemji aphan kabor-i pusi alam keklang. Pini arni ke rong sarpi atum ason amehang nangtingdun. Hemepi labangke achor kave mate achor labangso apirthe pen kecho-otang. Lapuson hemepi alangli ko-an lone labangso pirthe along kebochedunji aphan kesung keboi keduk kedonang. Lapuson hemepi aphan abangke kanghon kangjinso pensi kipipon pajirpon abang akenangsotlo. Bonsitame lapuson hemepi aphan sitame kanghon kangjinso avepin pensi Ronchon Kro abang aning kehingnodak lapen ke amek hingnodak ajok pensi kedamtang Jangmipo niphai 14 arni edon hemepi abang rit asai cheklem damji pu kedambom thekdun longlok pensi Ronchon Kro abang aning angse abai pen pasangkok pensi labangso hemepi aphan rit anat dunsunsun pensi labangso hemepi aphan kechonepji aphan mate kecholangremji aphan bor-ilo. Lapuson apor ahut hemepi abang ta un-an pen hang charnap lapen ke un-an pen chardaksi chartengphutsi alangli sitame rit anat rat atum sai keklembom adim an pledunsi rat atum aphan labangso alam ke aputhak thandamdet. Rat atum pen sitame chekom chekom lapen chetupak pensi Ronchon Kro aphan sitame nep ingnang poncheksi kedamtang Jangmi niphai 14 arni rat atum pen sitame rong asar em thondamkoksi kangsai asai dengponlo. Bonta rong asar atum pen sitame kacheparaipon adai areng kejorpon ateng un-edetsi labangso alam ke aputhak sitame Ronchon Kro aphan sitame non kevangji Jangmipo niphai 19 arnisi puthot kangsaipon thuji aphan pusi lamthe cheparaipon. Amri pen Hemare Bongrung, Karbi Longri Abirta. Hello. Dukli tha. Dei, dukli tha. Itum kaji chok kaji theng ta non pator rong harong ni alam ta theklong lo. Dei, lasi itum ke pini penap ta itum ke atovar ta lalo, arong ta lalo, je theklong sar lo, amonit ta lahelo. Non alangliphan le matha dam pulote theng are na chok. Pini alangliphan mehang kelang.